Hola, ¿qué tal amigos? Espero que todos se encuentren muy bien. Aquí Osvaldo se reporta con un nuevo video para el canal. Y lo que haremos a continuación será algo sencillo, en la cual estaremos utilizando muy pocos colores. Eso espero, así que comencemos. Tomaré un lápiz y voy a empezar a trazar algunos espacios, las cuales rellenaré con un lápiz de color negro. Dibujaré una montaña en esta parte, y estas otras montañas tendrán un color diferente. Ahora sí, empezaré a rellenar. Para esto pueden utilizar solamente un color, o realizar lo siguiente: empezar a utilizar el color negro de una manera fuerte por la parte inferior y difuminarlo hacia arriba. Y para complementarlo pueden utilizar un color acre, como lo estoy utilizando a continuación. Aunque a simple vista no se puede ver la diferencia, a menos que se acerquen demasiado al dibujo, pero esto simplemente es opcional. Haré lo mismo con el siguiente. Ahora quitaré este trazo con lápiz y empezaré a utilizar un color verde mar, dejando un pequeño espacio en blanco, como lo podrán observar a continuación. Tomaré un color azul púrpura para la otra montaña. Ahora afilaré un poco de color salmón y empezaré a difuminarlo utilizando el dedo, de manera muy suave, por toda esta área. Aquí aplicaré un poco de color azul púrpura, solamente en esta área. Ahora tomaré un poco de color celeste para rellenar este espacio en blanco. Nuevamente utilizaré el color salmón de una manera un poco más suave que la anterior. Ahora expandiré un color azul real. Seguiré utilizando este mismo color, pero antes de esto, realizaré unas pequeñas marcas con un borrador, para dejar algunos aspectos en blanco, de esta manera. Ahora proseguiré con el color azul real, aplicándolo de una manera fuerte en todo este borde y difuminándolo hacia arriba. También en esta parte, solamente que añadiré un poco de color azul púrpura. Agregaré una roca, o podrían ser más. Para realizar las siguientes líneas utilizaré un color azul púrpura por todo este entorno, de la manera más suave que puedan aplicarla. Ahora tomaré un color azul real y seguiré creando líneas. Añadiré una roca más y seguiré con el proceso. Aplicaré un poco de color fucsia en esta parte, realizando algunas líneas de manera muy suave, sobre todo esto. Luego un poco de color rojo profundo. Seguiré utilizando el color azul real.
Tomando este mismo color, lo aplicaré con una mayor fuerza en la parte del cielo. Esto es opcional, ya que podría dejarlo como está, con un tono suave. Ahora lo empezaré a difuminar un poco. Ahora utilizaré un poco de color salmón para obtener este resultado. Seguiré expandiendo un poco más este color. Utilizaré un poco de azul púrpura en las siguientes partes. Ahora, tomando el color azul real, empezaré a realizar algunas líneas, de manera que se destaquen. Cerca del margen, tanto del lado derecho como del lado izquierdo, estoy dejando un pequeño espacio en blanco, como lo podrán observar. Ahora tomaré un borrador y lo utilizaré de manera muy suave. Esto me servirá para difuminar el color azul real que he aplicado en esta parte. Esto también me puede ayudar para dejar algunos espacios en blanco. Con un azul oscuro realizaré un par de líneas. Ahora tomaré un marcador y voy a realizar un árbol. Esto es muy sencillo, ya que primero realizo una línea de manera horizontal, inclinada, y luego debajo de ella sigo creando líneas muy pequeñas de manera vertical, así consecutivamente para obtener este resultado. Expandiré un poco más el color azul real. Ahora utilizaré un color azul celeste. Ahora seguiré con un color verde aqua, aplicándolo solamente en los bordes del área central. En esta parte un poco de verde mar, adjuntándolo con un color celeste. Ahora un poco de color azul oscuro. Ahora un azul claro. Un poco de amarillo verdoso, tanto en el agua como en las montañas, de manera muy suave. Ahora un poco de color salmón. Voy a difuminar un poco esta parte utilizando un borrador de manera suave y sobre ello estaré utilizando un color verde aqua, en esta parte difuminándolo hacia abajo, en donde se combina el color salmón con el color azul real. Un poco de color salmón en toda esta área, sobre los colores ya aplicados. Utilizaré un poco más el amarillo verdoso, tanto en la parte superior como en la inferior. Y luego un poco de color fucsia. Lo mezclaré con un poco de color salmón.
A continuación utilizaré el borrador, y será para difuminar los colores ya aplicados, en lo que respecta a la zona del agua. Esto lo utilizo de manera muy suave, ya que no deseo retirar los colores ya aplicados. Tomaré un color negro para crear un poco de césped en distintas partes. Ahora tomaré un color sepia y será para crear algunos pinos en esta parte. Colocaré la sombra de manera muy suave y también realizaré una pequeña difuminación hacia el lado derecho. Ahora utilizaré un color verde mar, el cual me ayudará a darle sombra a esta montaña. Un poco de color negro en esta parte, para expandir un poco más esta sombra, al igual que en las rocas. Utilizaré nuevamente el color sepia, para crear un poco más de césped. Añadiré algunos árboles más. Realizaré un poco de puntillismo en esta parte, utilizando un marcador. Ahora realizaré lo siguiente. Tomaré una pluma de gel blanca, o al igual pueden utilizar un corrector de pluma, y realizaré las siguientes líneas, y antes de secarse, tomaré un color negro, y lo empezaré a difuminar de esta manera, para que tome este efecto. Al igual puedo hacerlo del lado izquierdo. Aplicaré un poco más de color para poder finalizar. Si les gustó, no olviden regalarme un pulgar arriba, dejar un comentario y su recomendación. Muchísimas gracias por su apoyo, les envío un fuerte y enorme abrazo y nos vemos muy pronto en un siguiente video. ¡Chao!